Ku awe nos ta bayendo sigur Colombia na Cartagena. Nos ta bayendo ku un total di dieseis mucha, ku un coaching staff di tres coach, coach Leo ku ta mi persona, coach Julio i tambe coach Jair. Manera mi a menshoná, dieseis mucha ta bayendo Cartagena. Ta un aña di preparashon, pero ku hopi esfuerso i hopi trabou. Sigur nos kier a gradesí nos Dios hopi danki pa e pasenshi i e forsa i mas ku klaro e mayornan Pa nan tempu i e konfiansa den nos komo coaching staff a bai hiba nan yu na Cartagena. E tornoi mes ta kuminsá dia unu di augustus. Nos promé wega lo ta dia dos di augustus. E ta un tornoi di Colombian Classic Baseball di Cartagena ku lo terminá dia shete di augustus. Nos ta bulando awe. Nos ta kla pa bai Cartagena, nos ta kla pa bai kompetí. Nos ta kla pa bai bin ke Kopa Aruba. Nos tin un mucha hòmber ku a bin for di ayera, for di Kòrsou, ku ta Nathan Jansen, ku ta e úniko mucha ku ta bini pa bin reforsá Blue Marlins. Nos ta sumamente kontento ku su presensia aki na Aruba i nos ta kla pa bai batayá. E úniko kos ku mi por bisa ta, e muchanan ke ta ready, mayornan ta ready, coachnan ta ready.